la palabra y el lugar va a ser dígalo. Cruz y Valhalla. Y Valhalla. Cruz, Valhalla. Querido Harold, ponme a sonar eso. ¿Cómo se? Ey, todos en 3, 2, 1, fuego. ¿Qué le pasa a este tarado? No llega al Valhalla a pesar de que Jesús lo ha crucificado, a pesar de que se libre sus pecados, pero es que no todos en el cielo tienen el puesto ganado. El puesto ganado, pero yo aquí te rompo. Eres ángulo y tus ángulos ya están muy redondos. Habla de las cruces, ¿quieres que te crucifique? ¿O que de pronto la derrota te especifique? No eres un vikingo, no tienes la esencia. Yo me he metido con batallones, es mi demencia, porque a un batallón mi fuerza es la equivalencia. Voy a llegar con cicatrices, con batallas y con experiencia. Con experiencia, pero aquí no la tienes, porque el rap nunca ha estado bien, está atado en sus genes. Porque sabe que me dice que las cruzo, crucifico mi hermano y después vamos a ir a Belén. Pero no eres inteligente, de hecho yo soy como Thor, siempre he sido fuerte. Por eso en el Valhalla yo seré el siguiente, porque a mí me entregaron la llave directamente. Directamente en el Valhalla, pero sabe que aquí se destapa. En el Valhalla y en la cruz, y después de la lluvia yo vine a prenderle fuego a esta fogata. Pero todavía no lo puedes prender, por si no entiendes, porque yo te ganaré. El fuego todavía no lo encenderé, porque no estoy en el barco en esta batalla, todavía no moriré. No morirás, pero morirás quemado. Mi hermano, sabes que no rapea en este lado, porque en este momento suelto lo que quiere. No soy Lu muere, pero él en el Lu muere. ¡Tiempo! Un aplauso para los dos batalleros, Bueno, raperos, vamos artistas. a agilizar un poco rápidamente esa decisión de los jueces a la cuenta de 3, 2, 1. ¡Ángulo!